Ansuf yes-kent ɣer tewriqt-agi n Beddama ara d-yawin ɣef l'administration n lwilaya n Tizi Uzzu, anda à partir n yiḍelli n wass n lexmis, lwilaya n Tizi Uzzu tesɛa lwali ajdid, wakini d Abubekr Ṣṣeddiq i d-tettwalim akka dagini. Yellan uqbel di lwilaya n Tipaza, donc yiwet tegnit anda d-ḥeḍren iɛeggalen n l'administration, akk diɣenni ufrinen yemxalafen, ama l'APN, ama l'APW, ama tɣiwanin, donc bien sûr, iɛeggalen n l'administration yemxalafen, donc aɣlif n daxel, neɣ le ministre de l'Intérieur, Mass Brahim Merrad, yellan d lwali n Tizi Uzzu uqbel, yesṭali Mass Abubekr Ṣṣeddiq Busda deg umkan n Ǧilali Dumi, i ara yerzun di tama-s ɣer lwilaya n Lemdiyya. Voilà, donc, à partir n yiḍelli n wass n lexmis, lwali ajdid n lwilaya n Tizi Uzzu d Mass Abubekr Ṣṣeddiq Busda. Deg wawal i d-yewwi zdat wid i d-iḥeḍren akkit tignatin n l'installation-ines, yenna-d belli yerza-d ar dakini bac ad yexdem, ad ikemmel lxedma lwaḥid d wid akk iqeddcen di lwilaya, u diɣenni bac ad ikemmel lxedma, lebni yemxalafen, d isenfaren yemxalafen n lwilaya n Tizi Uzzu. Donc, akka tettwalim ttṣawer i d-tefka la communication n lwilaya n Tizi Uzzu, la page n lwilaya n Tizi Uzzu. Wid i d-iḥeḍren ufrinen akk diɣenni iɛeggalen n l'administration yemxalafen. Voilà, Mass Ǧilali Dumi yellan d lwali aqdim, netta ad yerzu ɣer Lemdiyya. Mass Busda yerza-d di Tipaza, bac ad yili ɣef uqerru n lwilaya n Tizi Uzzu, l'administration, bien sûr. Voilà, nnas ad wen-id-nawi akka ttṣawra akini, bac ad tissinem lwali ajdid, bien sûr, Mass Abubekr Ṣṣeddiq Busda, neḍmeɛ, bien sûr, ad ixdem leqdic lɛali di lfayda imezdaɣ n lwilaya n Tizi Uzzu. Ad wen-iniɣ tanemmirt-nwen, qqimet-d yid-neɣ dima d la chaîne-nneɣ Kabylie News Télévision, i d-ittawin isallen yemxalafen, ama l'administration, ama d idles, ama d timetti, ama d ayen yebɣun yilin, kul ma yella usali inefɛen, ad t-id-nawi, bien sûr, d wagi i d leqdic-nneɣ. Ǧǧiɣ-ken di lxir lehna, ar tufat.